saboh simpang wali. Duduek almarhum. Duduek wali bak simpang jalan. Teungoh geumoe. Teungoh meu'eut-euet geumoe ie mata ro bak tah teuk. Lôn kalon lé lôn teukeujot lôn, udu wali lôn kheun. Lôn plueng lôn tugoh mat duot teungoh duduek. Lôn kalon umpang saboh bak binéh, umpang baja, umpang boh-boh badé. Umpang nyan meulipat. Lôn tanyong sikrek pakon wali lôn tanyong. Teungoh lôn tanyong pakon, treuk teukeujot lôn wali dua. Hana teumeung jaweueb lé wali almarhum. Sampoe wali nyan lé tu seumayang. Hana teungeut lé lôn. Lôn teubiet u luwa, lôn duek ateueh balai di luwa rumoh. Lôn reunung pakon wali neukeumah droe bak lôn. Seumeuntara lôn aneuk miet nyang hana. Nyang hana beugitu le lôn berkorban kepada perjuangan. Maka lôn jak saweue nyang mulia jih malam baroe u kanto BA, lôn peugah bak gobnyan, meunyoe na neujak u Banda Aceh bak kubu wali, neumé lôn. Neumé lôn, bèk lôn jak sidroe, neumé lôn. Maka geupeugah geujak uroe nyoe keunoe meusigoe ngon bak nyang mulia. Maka di sinan hom si wali pike-pike supaya bèk sampoe meunyoe memang nyan beutôi dari Allah Taala, bèk sampoe tiep uroe almarhum geumoe dalam jeurat. Gara-gara geutanyoe nyang keubah nyoe hana tapeupok peujuangan lagèe nyoe gobnyan. Nyoe bansa teuh sisuai lagèe nyang ka lheueh geujaroe lé gobnyan bak geutanyoe. Bèk sampoe lagèe nyoe ka meuthon-thon lagèe-lagèe thon hana meupeujab peujuangan lagèe gadôh, lagèe habéh éh lam uroe. Sang bak lôn meunan lôn tuan takbi, lôn tuan kalon peue makna simpang. Peue makna wali geuduek bak simpang jalan. Berarti peujuangan nyoe ka meusimpang, ka meucabeueng hana lé. Peue makna umpang nyang na binéh geusoh? Dan peue makna peurtanyaan lôn hana trok bak jawaban lôn ka teukeujot, hana geuteumeung jaweueb lé wali. Teuma na lôn tanyong bak padum-padum droe abu, teujeumah.